Foin lalais ne'e, Federasaun Atletizmu Timor-Leste entrega ekipamentus ba asosiasaun munisípiu haat, hodi promove atividade modalidade refere nian ba estudante eskola ensinu báziku sira. Programa ne'e nu'udar programa importante ida husi Kids Athletic nian, ne'ebé hetan apoiu diretamente husi World Athletic, hodi tulun Federasaun Atletizmu Timor-Leste nian sai di'ak liután iha futuru. Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, hateten, liuhusi ekipamentu sira-ne'e, oinsá atu eleva di'ak liután estudante sira-nia koñesimentu no mentalidade, nune'e labele monu ba konflitu oioin sira. Tanba ida-ne'e mak ita-nia metas ne'e konvida profesores edukasaun fízika sira mai husi eskola báziku ne'e atu partisipa, i nune'e sira bá bele promove sira munisípiu. Iha tinan kotuk, munisípiu balu sira halo ona atividades, hamutuk ho diretór edukasaun, ou profesores edukasaun fízika mai husi eskola báziku sira. I tinan ne'e, se sira na'in-haat, ita bele konklui sira na'in-haat asosiasaun Viqueque, Manufahi, Ainaro, Oekusi. I munisípiu balu mós tenke sira halo hotu. Iha 17 sira halo hotu, maibé sira-nia, atu promove ita-nia oan sira, kria sira-nia abilidade, kria sira-nia mentalidade, para labele monu ba tentativa sira ne'ebé ke influénsia sira atu halakon espíritu desportu ne'e ba oin. Tanba depois de sira remata iha 14 anos, atividade ne'e hahú iha 8 anos to'o 14 anos, i durante tinan hira ne'e sira idade, dentro de idade ida-ne'e, iha de 15 anos ona sira tenke deside sira bá hakat ba modalidade ne'ebé. Atu bá bola, atletizmu, taekwondo, karate, ne'e depende sira. Maibé ida-ne'e baze fundamentál importante atu kria eskola sira idade ohin ha'u mensiona. Programa refere hahú dezde tinan 2024 no munisípiu balun mak konsege hetan ona apoiu no iha tinan ne'e munisípiu haat mak hetan tan oportunidade simu ekipamentu sira-ne'e hanesan Manufahi, Ainaro, Viqueque no RAEOA. David Gonçalves, GMN.